Hadadudaṃ. Ekantamevaṃ bhagavā kurutu viharati kammattadhammaṃ nāma kurūnaṃ nigamo. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmanteti bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato passādoto. Bhagavā etadavoca. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanāṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya. Yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā. Katame cattāro? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Uddeso niṭṭhito. Katthañca pana bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati? Idha bhikkhave bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā assasati, sato vā passasati, dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Seyyathāpi bhikkhave dekkho bhamakāro vā bhamakaran̄ devāti vā dīghaṃ vā iñjanto dīghaṃ iñjāmīti pajānāti, rassaṃ vā iñjanto rassaṃ iñjāmīti pajānāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Iti. Ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyoti vā panassa sati pasupādittā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassi viharati ānāpānapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ, bhikkhave, bhikkhu gacchanto vā gacchāmīti pajānāti, ṭhito vā ṭhitohomīti pajānāti, nisinno vā nisinnohomīti pajānāti, sayāno vā sayānohomīti pajānāti, yathā vā yathā vā panassa kāyo paṇihito hoti, tattha tattha naṃ pajānāti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassi viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassi viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassi viharati, samudayadhammānupassi vā kāyasmiṃ viharati, vayadhammānupassi vā kāyasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassi vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchitimattāya. Anisito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassi viharati, iriyāpathapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ, bhikkhave, bhikkhu abhikkante paṭikkante sampajānakārī hoti, ālokite vilokite sampajānakārī hoti, samiñjite pasārite sampajānakārī hoti, saṅghāṭipattacīvaradhāraṇe sampajānakārī hoti, asite pīte khāyite sāyite sampajānakārī hoti, ussārapasāvagamme sampajānakārī hoti, gate ṭhite nisinne sute cāgarite bhāsite tuṇhībhāve sampajānakārī hoti. Iti ajjhattaṃ vā pehāra. Evampi kho, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassi viharati, sampajānapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ, bhikkhave, bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nāru aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ matthaluṅgaṃ pittaṃ seemaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Seyyathāpi bhikkhave ubhato mukhā putālī pūrā nānāvihitassa thaññassa seyyathīdaṃ sālīnaṃ vihīnaṃ mukhānaṃ māsānaṃ sirānaṃ taṇḍulānaṃ. Tamenaṃ cakkhumā puriso muñcitvā paccavekkheyya ime sālī ime vihī ime mukhā ime māsā ime sirā ime taṇḍulāti. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā pamuddanti. Iti ajjhattaṃ vā kāye vā. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassi viharati paṭikūlamanasikārapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaṇihitaṃ dhātuso paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye pathavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Bhiyadhāpi bhikkhave deho khoghātako vā khoghātakanti vāti vā gāviṃ vaditvā cātumahāpaṭibhilāso vibhajitvā nisinno atha. Evameva kho bhikkhave bhikkhu imameva kāyaṃ yathāṭhitaṃ yathāpaṇihitaṃ dhātuto paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye pathavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātūti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati. Pa. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati dhātumanasikārabhabbaṃ niṭṭhitaṃ. Punacchaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccheyya sarīraṃ dvivatthikāyasaṇṭhitaṃ ekahāmataṃ vā dvihāmataṃ vā tihāmataṃ vā uddhumātakaṃ vinīlakaṃ vipūpakajātaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā. Pa. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punacchaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccheyya sarīraṃ dvivatthikāyasaṇṭhitaṃ kakehi vā gajjamānaṃ kuḷalīhi vā gajjamānaṃ gijjhehi vā gajjamānaṃ kiṅkehi vā gajjamānaṃ sunakkhehi vā gajjamānaṃ byaggehi vā gajjamānaṃ dīpehi vā gajjamānaṃ siṅgāḷehi vā gajjamānaṃ vividhehi vā bāṇakajātehi gajjamānaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā. Pa. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Punacchaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccheyya sarīraṃ dvivatthikāyasaṇṭhitaṃ aṭṭhisiṅkhālikaṃ samaṃsalohitaṃ nārusambaddhaṃ. Pa. Aṭṭhisiṅkhālikaṃ nīmaṃsalohitamakkhittaṃ nārusambaddhaṃ. Pa. Aṭṭhisiṅkhālikaṃ apakatamaṃsalohitaṃ nārusambaddhaṃ. Pa. Aṭṭhikāni apakatasambaddhāni disā vidisā vikkhittāni aññena hathaṭṭhikaṃ aññena pādaṭṭhikaṃ aññena gubbakaṭṭhikaṃ aññena siṅghaṭṭhikaṃ aññena ūruṭṭhikaṃ aññena katiṭṭhikaṃ aññena phāsukaṭṭhikaṃ aññena piṭṭhiṭṭhikaṃ aññena khandhaṭṭhikaṃ aññena khevaṭṭhikaṃ aññena hanukaṭṭhikaṃ aññena dantaṭṭhikaṃ aññena sīsakaṭāhaṃ, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā. Pa. Viharati. Punacchaparaṃ bhikkhave bhikkhu seyyathāpi paccheyya sarīraṃ dvivatthikāyasaṇṭhitaṃ aṭṭhikāni seṭṭhāni siṅghāvanapaṭibhāgāni. Pa. Aṭṭhikāni puñcakittāni tiro vicchikāni. Pa. Aṭṭhikāni pūtiṇi sunakkajātāni, so imameva kāyaṃ upasaṃharati: Ayampi kho kāyo evaṃdhammo evaṃbhāvī evaṃ anatītoti. Iti ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati, bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati, Samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati. Atthi kāyo divā panassā sati phissūpaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Navadvivadhikā pabbaṃ niṭṭhitaṃ. Suttassa kāyānupassanā niṭṭhitā. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu dukkhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Dukkhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Adukkhamasukhaṃ vā vedanaṃ vedayamāno adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Sāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Nirāmisaṃ vā adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno nirāmisaṃ adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Iti. Ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati. Atthi vedanā divā panassā sati phissūpaṭiṭṭhā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Vedanānupassanā niṭṭhitā. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu sarāgaṃ vā cittaṃ sarāgaṃ cittanti pajānāti. Vītarāgaṃ vā cittaṃ vītarāgaṃ cittanti pajānāti. Sadosaṃ vā cittaṃ sadosaṃ cittanti pajānāti. Vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti. Samohaṃ vā cittaṃ samohaṃ cittanti pajānāti. Vītamohaṃ vā cittaṃ vītamohaṃ cittanti pajānāti. Saṅkhittaṃ vā cittaṃ saṅkhittaṃ cittanti pajānāti. Vikkhittaṃ vā cittaṃ vikkhittaṃ cittanti pajānāti. Mahaggataṃ vā cittaṃ mahaggataṃ cittanti pajānāti. Amahaggataṃ vā cittaṃ amahaggataṃ cittanti pajānāti. Sauttaraṃ vā cittaṃ sauttaraṃ cittanti pajānāti. Anuttaraṃ vā cittaṃ anuttaraṃ cittanti pajānāti. Samāhitaṃ vā cittaṃ samāhitaṃ cittanti pajānāti. Asamāhitaṃ vā cittaṃ asamāhitaṃ cittanti pajānāti. Vimuttaṃ vā cittaṃ vimuttaṃ cittanti pajānāti. Avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttaṃ cittanti pajānāti. Iti. Ajjhattaṃ vā citte cittānupassī viharati, bahiddhā vā citte cittānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā citte cittānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati. Atthi cittaṃ te vā panassa sati pasupādittaṃ hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭicchitimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu citte cittānupassī viharati, cittānupassanā niṭṭhitā. Dhammānupassanā nīvaraṇapabbā 1. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Idha bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Idha bhikkhave bhikkhu santaṃ vā ajjhattaṃ kammacchandaṃ atthi me ajjhattaṃ kammacchandoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ kammacchandaṃ natthi me ajjhattaṃ kammacchandoti pajānāti. Yadā ca pana yadā ca anuppannassa kammacchandassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa kammacchandassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa kammacchandassa āyatanuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ atthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ byāpādaṃ natthi me ajjhattaṃ byāpādoti pajānāti. Yadā ca anuppannassa byāpādassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa byāpādassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa byāpādassa āyatanuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ thīnamiddhaṃ atthi me ajjhattaṃ thīnamiddhanti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ thīnamiddhaṃ natthi me ajjhattaṃ thīnamiddhanti pajānāti. Yadā ca anuppannassa thīnamiddhassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa thīnamiddhassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa thīnamiddhassa āyatanuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ atthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ uddhaccakukkuccaṃ natthi me ajjhattaṃ uddhaccakukkuccanti pajānāti. Yadā ca anuppannassa uddhaccakukkuccassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa uddhaccakukkuccassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa uddhaccakukkuccassa āyatanuppādo hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ atthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Asantaṃ vā ajjhattaṃ vicikicchaṃ natthi me ajjhattaṃ vicikicchāti pajānāti. Yadā ca anuppannāya vicikicchāya uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannāya vicikicchāya pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnāya vicikicchāya āyatanuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti Issataṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Issatabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā pana sā sati pasupādittā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu nīvaraṇesu. Nīvaraṇapabbaṃ niṭṭhitaṃ paṭhamaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Idha bhikkhave bhikkhu iti rūpaṃ, iti rūpassa samudayo, iti rūpassa aṭṭhaṅgamo, iti vedanā, iti vedanāya samudayo, iti vedanāya aṭṭhaṅgamo, iti saññā, iti saññāya samudayo, iti saññāya aṭṭhaṅgamo, iti saṅkhārā, iti saṅkhārānaṃ samudayo, iti saṅkhārānaṃ aṭṭhaṅgamo, iti viññāṇaṃ, iti viññāṇassa samudayo, iti viññāṇassa aṭṭhaṅgamoti. Iti issataṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Issatabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā pana sā sati pasupādittā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati pañcasu upādānakkhandhesu. Khandhapabbaṃ niṭṭhitaṃ dutiyaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chatthu issatikabahiresu āyatanesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati chatthu issatikabahiresu āyatanesu. Idha bhikkhave bhikkhu cakkhuṃ ca pajānāti, rūpe ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yattha ca pahīnassa saṃyojanassa āyatane anuppādo hoti, tañca pajānāti. Sotañca pajānāti, sadde ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yattha ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yattha ca pahīnassa saṃyojanassa āyatane anuppādo hoti, tañca pajānāti. Ghānañca pajānāti, gandhe ca pajānāti, yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yattha ca anuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatanuppādo hoti, tañca pajānāti. Sevañca pajānāti, rasañca pajānāti. Yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yadā cānuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatanuppādo hoti, tañca pajānāti. Kāyañca pajānāti, phoṭṭhabbañca pajānāti. Yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yadā cānuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatanuppādo hoti, tañca pajānāti. Manañca pajānāti, dhammañca pajānāti. Yañca tadubhayaṃ paṭicca uppajjati saṃyojanaṃ, tañca pajānāti. Yadā cānuppannassa saṃyojanassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa saṃyojanassa pahānaṃ hoti, tañca pajānāti. Yadā ca pahīnassa saṃyojanassa āyatanuppādo hoti, tañca pajānāti. Iti iccetaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Iccetabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Chatthu iccetikā bāhiresu āyatanesu āyatanapabbaṃ niṭṭhitaṃ tatiyaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu? Idha bhikkhave bhikkhu santaṃ vā iccetaṃ satisambojjhaṅgaṃ atthi me iccetaṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā iccetaṃ satisambojjhaṅgaṃ natthi me iccetaṃ satisambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā cānuppannassa satisambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa satisambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā iccetaṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ atthi me iccetaṃ dhammavicayasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā iccetaṃ dhammavicayasambojjhaṅgaṃ natthi me iccetaṃ dhammavicayasambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā cānuppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa dhammavicayasambojjhaṅgassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Santaṃ vā iccetaṃ vīriyasambojjhaṅgaṃ atthi me iccetaṃ vīriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Asantaṃ vā iccetaṃ vīriyasambojjhaṅgaṃ natthi me iccetaṃ vīriyasambojjhaṅgoti pajānāti. Yadā cānuppannassa vīriyasambojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā sā uppannatā viriyasammojjhaṅgatā bhāvanāya tadā vā ijjhataṃ pītisammojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ pītisammojjhaṅgo ti pajānāti. Ajjhattā vā ijjhataṃ pītisammojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ pītisammojjhaṅgo ti pajānāti. Yadā ca anuppannassa pītisammojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa pītisammojjhaṅgassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Tadā vā ijjhataṃ passaddhisammojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ passaddhisammojjhaṅgo ti pajānāti. Ajjhattā vā ijjhataṃ passaddhisammojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ passaddhisammojjhaṅgo ti pajānāti. Yadā ca anuppannassa passaddhisammojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa passaddhisammojjhaṅgassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Tadā vā ijjhataṃ samādhisammojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ samādhisammojjhaṅgo ti pajānāti. Ajjhattā vā ijjhataṃ samādhisammojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ samādhisammojjhaṅgo ti pajānāti. Yadā ca anuppannassa samādhisammojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa samādhisammojjhaṅgassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Tadā vā ijjhataṃ upekkhāsammojjhaṅgaṃ atthi me ijjhataṃ upekkhāsammojjhaṅgo ti pajānāti. Ajjhattā vā ijjhataṃ upekkhāsammojjhaṅgaṃ natthi me ijjhataṃ upekkhāsammojjhaṅgo ti pajānāti. Yadā ca anuppannassa upekkhāsammojjhaṅgassa uppādo hoti, tañca pajānāti. Yadā ca uppannassa upekkhāsammojjhaṅgassa bhāvanāya paripūri hoti, tañca pajānāti. Iti ijjhataṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Ijjhatabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati sattasu bojjhaṅgesu bojjhaṅgapabbaṃ niṭṭhitaṃ catutthaṃ. Puna cāparaṃ bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu. Kathañca pana bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu? Idha bhikkhave bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Paṭhamabhāṇavāro niṭṭhito. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogopi dukkho, piyehi vippayogopi dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā ca bhikkhave jāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jāti sañjāti okkanti abhinibbatti. Khandhānaṃ pātubhāvo āyatanānaṃ paṭilābho ayaṃ vuccati bhikkhave jāti. Katamā ca bhikkhave jarā, yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tumhi tumhi sattanikāye jarājiṇṇatā khantīsaṃ phalesaṃ valesajātā āyuno saṃhāni indriyānaṃ paripāko ayaṃ vuccati bhikkhave jarā. Katamañca bhikkhave maraṇaṃ, yaṃ tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāyā cuticavanatā bhedo antaradhānaṃ maccumaraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kaḷevarassa nikkhepo jīvitindriyaduppacchedo idaṃ vuccati bhikkhave maraṇaṃ. Katamo ca bhikkhave soko, yo kho bhikkhave aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa soko socanā socitattaṃ attho soko attho parisoko ayaṃ vuccati bhikkhave soko. Katamo ca bhikkhave paridevo, yo kho bhikkhave aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa ādīvaparidevo ādīvanāparidevanā ādevitattaṃ paridevittaṃ ayaṃ vuccati bhikkhave paridevo. Katamañca bhikkhave dukkhaṃ, yaṃ kho bhikkhave kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ ajjhattaṃ kāyasamphassajaṃ dukkhaṃ ajjhattaṃ vedayitaṃ idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ. Katamañca bhikkhave domanassaṃ, yaṃ kho bhikkhave cetasikaṃ dukkhaṃ cetasikaṃ ajjhattaṃ manosamphassajaṃ dukkhaṃ ajjhattaṃ vedayitaṃ idaṃ vuccati bhikkhave domanassaṃ. Katamo ca bhikkhave upāyāso, yo kho bhikkhave aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa āyāso upāyāso āyāsitattaṃ upāyāsitattaṃ ayaṃ vuccati bhikkhave upāyāso. Katamo ca bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho, idha yassa te honti aniṭṭhā akantā amanāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti anatthakamā ahitakāmā aphāsukakāmā ayogakhemakamā. Yā tehi saddhiṃ saṅgati samāgamo sammodanaṃ mithibhāvo ayaṃ vuccati bhikkhave appiyehi sampayogo dukkho. Katamo ca bhikkhave piyehi vippayogo dukkho, idha yassa te honti iṭṭhakantā manāpā rūpā saddā gandhā rasā phoṭṭhabbā dhammā, ye vā panassa te honti atthakāmā hitakāmā phāsukakāmā yogakhemakamā. Mātā vā pitā vā bhātā vā bhagini vā mittā vā amissā vā ñātī salohitā vā, yā tehi saddhiṃ asaṅgati asamāgamo asammodanaṃ amithibhāvo ayaṃ vuccati bhikkhave piyehi vippayogo dukkho. Katamañca bhikkhave yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jātidhammānaṃ bhikkhave sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, na ca vata no jāti āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi Yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ bhikkhave taṇhānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na jarādhammā attamanā vata no jarā āgaccheyyāti. Na kho panidaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ bhikkhave taṇhānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na byādhidhammā attamanā ca vata no byādhi āgaccheyyāti. Na kho panidaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ bhikkhave taṇhānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na maraṇadhammā attamanā ca vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti. Na kho panidaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammānaṃ bhikkhave taṇhānaṃ evaṃ icchā uppajjati. Aho vata mayaṃ na sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā attamanā ca te no sokaparidevadukkhadomanassupāyāsadhammā āgaccheyyunti. Na kho panidaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katame ca bhikkhave saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Teyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime vuccanti bhikkhave saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccati bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Teyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Sā kho panisā bhikkhave taṇhā kattha uppajjamānā uppajjati, kattha nivissamānā nivissati, yaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati, kiñca loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ, cakkhuloke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati, sotaṃ loke, ghānaṃ loke, jivhā loke, kāyo loke, mano loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati, rūpaloke, saddaloke, gandhaloke, rasaloke, phoṭṭhabbaloke, dhammaloke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati, cakkhuviññāṇaṃ loke, sotaviññāṇaṃ loke, ghānaviññāṇaṃ loke, jivhāviññāṇaṃ loke, kāyaviññāṇaṃ loke, manoviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati, cakkhusamphasso loke, sotasamphasso loke, ghānasamphasso loke, jivhāsamphasso loke, kāyasamphasso loke, manosamphasso loke piyarūpaṃ sādarūpaṃ. Etthesā taṇhā uppajjamānā uppajjati, ettha nivissamānā nivissati, cakkhusamphassa ca vedanā loke, sotasamphassa ca vedanā loke, ghānasamphassa ca vedanā loke, jivhāsamphassa ca vedanā loke, kāyasamphassa ca vedanā loke Manosamphassañca vedanāloke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nivissamānā nivissati. Rūpasaññāloke, saddasaññāloke, gandhasaññāloke, rasasaññāloke, phoṭṭhabbasaññāloke, dhammasaññāloke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nivissamānā nivissati. Rūpasaṃsedanaṃloke, saddasaṃsedanaṃloke, gandhasaṃsedanaṃloke, rasasaṃsedanaṃloke, phoṭṭhabbasaṃsedanaṃloke, dhammasaṃsedanaṃloke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nivissamānā nivissati. Rūpataṇhāloke, saddataṇhāloke, gandhataṇhāloke, rasataṇhāloke, phoṭṭhabbataṇhāloke, dhammataṇhāloke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nivissamānā nivissati. Rūpavitakko loke, saddavitakko loke, gandhavitakko loke, rasavitakko loke, phoṭṭhabbavitakko loke, dhammavitakko loke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nivissamānā nivissati. Rūpavicāro loke, saddavicāro loke, gandhavicāro loke, rasavicāro loke, phoṭṭhabbavicāro loke, dhammavicāro loke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā uppajjamānā uppajjati, ittha nivissamānā nivissati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Sā kho panesā, bhikkhave, taṇhā kattha pahīyamānā pahīyati, kattha nirujjhamānā nirujjhati, yaṃ loke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Kiñca loke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ? Cakkhuloke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Sotaṃ loke, pa, ghānaṃ loke, jivhāloke, kāyoloke, manoloke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpāloke, saddāloke, gandhāloke, rasāloke, phoṭṭhabbāloke, dhammāloke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhuviññāṇaṃ loke, sotaviññāṇaṃ loke, ghānaviññāṇaṃ loke, jivhāviññāṇaṃ loke, kāyaviññāṇaṃ loke, manoviññāṇaṃ loke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphasso loke, sotasamphasso loke, ghānasamphasso loke, jivhāsamphasso loke, kāyasamphasso loke, manosamphasso loke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Cakkhusamphassañca vedanāloke, sotasamphassañca vedanāloke, ghānasamphassañca vedanāloke, jivhāsamphassañca vedanāloke, kāyasamphassañca vedanāloke, manosamphassañca vedanāloke piyarūpaṃ cāṭarūpaṃ. Itthetha taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpasaññāloke, saddasaññāloke, Khandhatiññā loke, rasatiññā loke, phoṭṭhabbatiññā loke, dhammatiññā loke, piyarūpaṃ, saddharūpaṃ, itthetha taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpatiṃserena loke, saddatiṃserena loke, gandhatiṃserena loke, rasatiṃserena loke, phoṭṭhabbatiṃserena loke, dhammatiṃserena loke, piyarūpaṃ, saddharūpaṃ, itthetha taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpataṇhā loke, saddataṇhā loke, gandhataṇhā loke, rasataṇhā loke, phoṭṭhabbataṇhā loke, dhammataṇhā loke, piyarūpaṃ, saddharūpaṃ, itthetha taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavitakko loke, saddavitakko loke, gandhavitakko loke, rasavitakko loke, phoṭṭhabbavitakko loke, dhammavitakko loke, piyarūpaṃ, saddharūpaṃ, itthetha taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Rūpavicāro loke, saddavicāro loke, gandhavicāro loke, rasavicāro loke, phoṭṭhabbavicāro loke, dhammavicāro loke, piyarūpaṃ, saddharūpaṃ, itthetha taṇhā pahīyamānā pahīyati, ittha nirujjhamānā nirujjhati. Idaṃ vuccati, bhikkhave, dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañca, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca, bhikkhave, sammādiṭṭhi? Yaṃ kho, bhikkhave, dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminī paṭipadāya ñāṇaṃ, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammādiṭṭhi. Katamo ca, bhikkhave, sammāsaṅkappo? Nekkhammasaṅkappo, abyāpādasaṅkappo, avihiṃsāsaṅkappo, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāsaṅkappo. Katamā ca, bhikkhave, sammāvācā? Musāvādā veramaṇī, pisūnāya vācāya veramaṇī, pharusāya vācāya veramaṇī, samphappalāpā veramaṇī, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāvācā. Katamo ca, bhikkhave, sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī, adinnādānā veramaṇī, kāmesu micchācārā veramaṇī, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammākammanto. Katamo ca, bhikkhave, sammāājīvo? Idha, bhikkhave, ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvitaṃ kappeti, ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāājīvo. Katamo ca, bhikkhave, sammāvāyāmo? Idha, bhikkhave, bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyyo-bhāvāya vipuḷāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti, vāyamati, vīriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, sammāvāyāmo. Katamā ca bhikkhave sammāsati? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassi viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Vedanāsu vedanānupassi viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Citte cittānupassi viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Dhammesu dhammānupassi viharati ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsati. Katamo ca bhikkhave sammāsamādhi? Idha bhikkhave bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekaccaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasamecca viharati vitakkavicārānaṃ vūpasamā. Ejjhattaṃ sammajjharaṇaṃ cetaso ekodhibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhiccaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasamecca viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati. Tato ca sampajāno dukkhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhā viharīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasamecca viharati. Dukkhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbe va somanassādomanassānaṃ āṭhaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasamecca viharati. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsamādhi. Idaṃ vuccati bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Iti ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati. Bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati. Samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Vayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati. Atthi dhammāti vā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti. Yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anissito ca viharati. Na ca kiñci loke upādiyati. Evampi kho bhikkhave bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati catūsu ariyasaccesu saccapabbaṃ niṭṭhitaṃ. Pañcamaṃ dhammānupassanā niṭṭhitā. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya sattavassāni tassa dvīnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhāṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā tiṭṭhantu bhikkhave sattavassāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya chavassāni pañcavassāni cattāri vassāni tīṇi vassāni dve vassāni ekaṃ vassaṃ tiṭṭhatu bhikkhave ekaṃ vassaṃ. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya sattamassāni tassa dvīnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhāṃ diṭṭheva dhamme aññā sati vā upādisese anāgāmitā tiṭṭhantu bhikkhave sattamassāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya chamassāni pañcamassāni cattāri massāni tīṇi massāni dve massāni ekaṃ massaṃ aḍḍhamassaṃ tiṭṭhatu bhikkhave aḍḍhamasso. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evambhāveyya sattahaṃ tassa dvīnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhāṃ diṭṭheva dhamme aññā Thati vā upāditte te anāgāmitāti. Ekāyano ayaṃ bhikkhu maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ āṭaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti. Iti yantaṃ vuttaṃ, idametaṃ paṭicca vuttanti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Mahāsatipaṭṭhānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Navamaṃ.